Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Sè mator krama, udaba, para seppo, anggota rutin Jumatan, bil khusus Suhram Pak Muhammad sakeluarga sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, alhamdulillah kaotor rasa sokkor dâ' ka Ajunan Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma kantos mangkèn Ajunan Subhanahu wa Ta'ala ghi' marèng tettep dâteng sareng ajunan sadhâjâ. Marèngè sekken ilmu iman bân Islam. Ta' rang-korang jhughân kantos mangkèn Ajunan Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka abdhina sareng ajunan sadhâjâ marèngè nè'mat sehat wal afiyah sè ka'dimma wasilah. Abdhina sareng ajunan sadhâjâ kalabân du'a sè nè'mat agung ka'dinto abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Soddhing ghârina acara rutinan Jum'atan. Sè moghâ kalabân panambi bân pangarep abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Salli taufik rahmat dâri Ajunan Subhanahu wa Ta'ala. Mogi-mogi nyangkol abdhina sareng ajunan sadhâjâ, Pak Muhammad sakeluarga, nyangkol èngghi ka'dinto molè dâri dhunnya kantos paghi' maso' ka sowarghâ, nyangkol bân tettep nyangkol dâri Ajunan Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sohbun Allah Ta'ala ka'dinto molè dhimèn sampè' ka akhèr panèka ampon aparèng pèlèyan jhâ' sangghuna sè dhâddhi napa ajâgâ è bhumè panèka sè ènyamaè manossa. Dhâri dhimèn sampè' bâdâ hèlap manabi Ya'juj Ma'juj ka'dinto kèyaè manossa. Sè ta' paham, Ya'juj Ma'juj songghut pas temmo abunto'an, pas sapanèka, bhunten. Bhângsa manossa jhughân. Manossa sè pang nyalèmpang dâri atoran Ajunan Subhanahu wa Ta'ala. Samè kalabân Dajjal. Dajjal nèka bânnè anu. Bânnè pas abunto'an, apa nyamana, arangka' jhâlân. Dajjal panèka versi ulama bânnya' è kètab, bâdâ sè ngoca'aghi Samiri, bâdâ sè adhâbuwâghi. Dajjal panèka jhughân golongan manossa. Tapè sè ingkar, kufur dâ' ka Ajunan Subhanahu wa Ta'ala. Maka kadhâng-kadhâng kita dhâddhi simbol, dhâddhi Dajjal jârèya orèng. Bânnè ghun è Madhurâ, sampè' è Malang nèka terkenal Dajjal orèng. Dajjal, bâca'na Malang Dajjal, bânnè Dajjal, Dajjal. Sadhâjâ panèka Allah abâdhi makhluk, abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Aktivitas bâdâ è bhumè ka'dinto, sadhâjâ panèka ujian dâri Ajunan Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' abâdhi nè'mat, abâdhi ponapa. Nè'mat zahir ghi' ka'dinto sehat, abdhina sareng ajunan sadhâjâ sempat alèngghi sanajjân lesso dâri sabâ. Ghi' alèngghi ka kifayah tahlilan, polè jhughân ghi' sempat alèngghi kadhângan. Panèka abdhina sareng ajunan sadhâjâ laèn sè èarep. Mogi-mogi abdhina sareng ajunan sadhâjâ ana' poto sampè' arè kèyamat jhughân bânnya' seppo kalabân rahmatèpon bisa alompo-lompo katemmo polè paghi' èpon ka ajunan sowarghâna Ajunan Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Amin. Nèka, karena manossa pa' ampon è Qur'an èdhâbuwâghi, èngghi ka'dinto Qur'an panèka bânnya'an panèka ayat 6566 panèka. Ayat sè bâdâ èngghi ka'dinto, macam apa bânnya'an, bânnya', sebenarnya bânnya'an sorat sè bâdâ 114. Sadhâjâ panèka ta' kèra lopot ponapa sè èdhâbuwâghi Ajunan Subhanahu wa Ta'ala. Kamatèyan, kaodi'ân, nè'mat. Mangkana ajunan sadhâjâ mon terro dhâddhiyâ orèng sukses dhunnya akhèrat. Panèka sukses dhunnya akhèrat, urusan dhunnya bân urusan aghâmana. Patettep aghântong dâ' ka sèttong, jhâ' kalowar dâri atoran Ajunan Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ nokèra sapanèka panjhennengngan ka'dinto nerrangngaghi dhâbuna Ajunan Subhanahu wa Ta'ala è dâlem nerrangngaghi è dâlem sarana tafsir Baidawi, è dâlem kètab tafsir Baidawi panèka èterrangngaghi dâlem surat Al-A'raf, nèka Ajunan Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Walakin kadzdzabu fa akhadznahum bima kanu yaksibun." Al-A'raf ayat 96. Dhâbuwâghi, jhâ' lamon ahli dhisa jârèya tako' dâ' ka sèngko'. Salaèn amanu wattaqau, Allah Ta'ala nèko. Iman ka sèngko', iman panèka èaplikasiyaghi kalabân katako'an dâ' ka Ajunan Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa tako' panèka? Ajhâlannaghi sakabbhiyânna ponapa sè èpakon Ajunan Subhanahu wa Ta'ala. Adhingghâl sakabbhiyânna pan-ponapa sè èlarang sareng Ajunan Subhanahu. Ajunan manabi atoro' sapanèka, Ma', Allah Ta'ala ajhânjhi, "La fatahna alaihim." Maka bi' engko' bhâkal èbukka' alaihim dâ' ka ahlul qura ghellâ'. Bukka' barakatin, kaberkadhân minas sama'i wal ard, dâri langngè' bân bhumè. Kanto tafsiran wal murad, sèttong pendapat adhâbuwâghi ulama tafsir al murad kalabân barokah nèka al matar wan nabat. Ya Allah Ta'ala dâri attas langngè' panèka èpatoron aèng ojhân sè samporna. Bâkto nèmor èpanèmor normal. Bâkto napa nyamana? Bâkto nambhârâ' èparèngè normal. Dhâddhi ta' ghimeng satèya bâkto bulân saanu la satèya rèya. Lah, nèka parlo klarifikasi atèn sara muhasabah. Ma' bisa dâ' iyâ. Oh, arèya termasuk anuna alam. Oh, rèya pancaroba. Bhunten, kadhâng-kadhâng panèka Allah Ta'ala ngobâ sapanèka. Karna dhân sareng ajunan sadhâjâ èngghi kènto korang sempung, malahan bisa dhong-nyelèthong dâri atoran ajunan Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi akhèr ojhân pegghâ' akhèrra. Para bu sadhâjâ sè padâ kaulâ molja'aghi, èterrossaghi sakonè'. Walakin kadzdzabu, tapè kabbhina nyalèmpa ka ghândhâk akidana ajunan Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah Ta'ala fa'akhadznahum, natrapèn, bâdâ sè adhâbu natrapèn nèka, bâdâ sè ngoca' nyèksa, bâdâ sè adhâbu nyèksa mon Jhâbâ. Natrapèn nèka aparèng bâlessan korang saè dâ' kabbhi sareng panjhennengngan sadhâjâ, bima kanu yaksibun, sabâb parkara sè bâdâ pas ahlul qura ghellâ' yaksibun padâ ngalakonè kabbhi. Artèna ponapa? Jhâ' kèloraghi Pangèran, mon asèbi Allah Ta'ala ojhân, patè' ojhân, wah, bâdâ nambhârâ' ghembhâr. Akhèrra bhâko. Ta' namen panjhennengngan aktivitas è dâlem ca' bhâko. Bânnè ghun panjhennengngan sè sossa. Panjhennengngan sossa, Bu Dapur sossa, Jihir sossa. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon la bhâko tadâ'. Sapanèka jhughân, wah, dhâddhi nèmor ghembhâr. Wah, namen bhâko malolo, ghi. Gitu. Akhèrra ta' namen padi bi' Allah Ta'ala. Mungkin masalah tèkos bhârâng kènè'. Lèbât ghulâ, katemmowan polè so tèkos ghulâ. Ah, tèkos ma' ju'-toju'. Salakong nèngkong. Ngalamun, palèng panèka bâdâ ana' otabâ lakè' nè kennèng panèka. Mon sè kong-nèngkong ghulâ tèkos ta' sarapa ka lakè', mungkin binè bi' mat kasir bâdâ sè kennèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhèrra sossa. Dhâddhi makè tèkos andi' kasossaan jhughân. Makhluk nèka samè kalabân abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ, keluarga, andi' ana' bân binè padâ. Nèka. Bes, tèkos nèka adu'a, Ma'. Bilis panèka jhughân adu'a. Dhâddhi mon matè kan tèkos makè termasuk hewan fasik akadhi dhâng-dhâng, panjhennengngan mon matè jhâ' kaniaja. Sènga' pas nèmor ghembhâr. Akhèr, mon nèmor ghembhâr bahaya. Mon nambhârâ' ghembhâr bâdâ salèmot ghi' bisa anga'. Mon apa kan ana' nèmor ghembhâr, makè sombher kadhâng ta' lancar sareng Kajeng Subhanahu wa Ta'ala. Patè' kalabân samporna obhât. Obhât, bherri'na obhât sè nyaman. Ponapa? Bherri' tellor. Dhâddhi matèn matè ghi' ngarasaè rasan tellor. Bherri' jhuko' cakalan, matèn ghi'. Coba ya kong-kemplong, bâdâ atoranna panèka sadhâjâ. Matè jhughân bâdâ atoranna kalabân matèn sè samporna, sè ta', istilah sè ta' kejjem. Jhâ' nèng rèng tanggul kalaon ka rowa paèkalè. Bâdâ tamoy acarèta jhâ' pernah ajhâi' bhuri'na tèkos. Nèka kejjem sadis panèka. Akhèrra makè binèna èkèkkè', makè ana'na mantona èkèkkè'. Gara-gara la ta' bisa keluar angin, ta' bisa keluar, Allahumma shalli ala Muhammad. Panèka ra kadhâng mè' bherri' racon ta' matè ra. Para bu sadhâjâ sè molja. Akhèrra bi' Allah Ta'ala bherri' nga' panèka ta' normal. Apa napa? Panjhennengngan nyelempang keluar dari aturan ajunan Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ujian nèka bânnya'. Dhâddhi amanu aplikasi kalabân wattaqau. Dhâddhi orèng panèka sè pas dhâddhi ta' aman dhisa panèka, orèng sè ta' dibarokah dhisa panèka, sossa dhân sareng panjhennengngan sadhâjâ. Polana orèng-orèng sè bâdâ è bhumina ampon ta' tako' dâ' ka ajunan Subhanahu wa Ta'ala. Coba contona. Orèng Iran andi' sèfat tako'. Tako' napa? Tako' ènyèp-ènyèp bi' Amerika kalabân Israel bân Inggris. Akhèrra mereka makè embargo, nalè'è tabu', nèka. Makè ghun sè andhu panèka ghun sè andi' andalan èandalaghi panèka ghun bensin, mènnya'. Dhâddhi jhâjâna naghârâ mangkèn sè bâdâ è dhunnya. Nèka mon nalè'è tabu'. Makana Islam èajhârraghi apasa, ya, sapanèka. Akhèrra mangkèn apa? Mangejjhit dhunnya. Amerika tako' mangkèn ka Iran. Allahumma shalli ala Muhammad. Sebab mereka tako', selain tako' bânnya' rèng kafir, sèttong sè tako' dâ' ka ajunan Subhanahu. Maka mon matè ta' tako' rèng Iran, bârâ' perrang nè' binè' din-maddin, kan? Andi' ana' duwâ', ghi' kènè' dina'aghi amit ka rèng seppo. Bâdâ sè andi' ana' sèttong nèka, ghi' ngodâ amit maju ka. Nèka sampè' ta' bâgi polana ghi' andi' ana' la, mon sè andi' ana'. Theng-ghântheng, din-tadin, ta' tako' ka matè sakalè. Karena ponapa? Mereka yakin ka dhâbuna ajunan Subhanahu wa Ta'ala. Napa sè èdhâbuwâghi Allah Ta'ala sè bâdâ è Qur'an panèka bhendher sadhâjâ. Pastè èteppa'è bi' Allah Ta'ala. Ponapa sè èjhânjhiyaghi ajunan Subhanahu wa Ta'ala. Lah, kadhâng-kadhâng lo' mèlè tonga' panèka. Sebagian anu, sebagian sapanèka. Coba, pategghes. Ollè rejhekkè lagi asadhâka. Bâdâ mosolla panèka cora' ghun pang-panga malolo di lao'. Bâdâ pang-pang ghi' ta' ghenteng, ya. Nèka yong-royong. Andi' kaju sè paon Cisibul lagi nèka. Tapi sè teropong bi' kaulâ sala sèttong Cisibul. Mon ta' lem jâgâ Cisibul dâ' remma sapanèka kaulâ. Tapi panèka sè kantor, ta' mahalli panèka yong-royong. Andi' kamimba ghârâjhi. Yakin. Andi' kan napa kantor mis ghârâjhi. Sanajjhân enga' andi' kan bukol, pokok sè ghâli. Ponapa saos sè ghâli? Kan eccem. Patabâr panèka. Sara onèng maso' nèka. Mon yakin nga' panèka panjhennengngan, dhâddhi panèka panjhennengngan. Èpanèka berkadhân bi' Allah Ta'ala, zahir batin, berkat dunya akhirat. Amin, Allahumma amin. Nèka intina kaulâ nga' mangkèn sala sèttong. Èuji kabbhi, parcajâ. Panèka ghun laèp nèka, sampè' kamatèyan panèka bhâkal dâpa'. Ghun aghilèr panèka, nèka la almarhum Ma' Sibâ. Mon kaulâ, Allahu a'lam, ta' ghi' pon makosna nèka narabâng dahir. Yakin kaulâ Ma' Sibâ nèka. Ma' Sibâ nèka ahli sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Yakin makosna. Yakin sara. 99 persen. Ma' Sibâ. Ponapa Ma' Sibâ mon ibadah nèka engko'? Sobbhu dâpa'. Sampè' Ma' Sibâ nèka akasa nèka ka anu nèka. Ya mungkin noro' kolom dhimèn molaè dâri makosna bâdâ sè maso' ka Ma' Sibâ nèka. Nèka. Yakin kaulâ, mon Ma' Sibâ nèka ahli sowarghâ, insyaallah na' potona barokah Ma' Sibâ nèka salamet. Noro' salamet sareng ajunan Subhanahu wa Ta'ala. Nèka ghâbây kaca pan-papan. Lha bânnya' pon jhâ' bhâghus sè palèman panèka. Makana jhâ' kasengkem mon bâdâ kolom dina'aghi. Jhâ' lik-tabhâlik. Ghi' ngebbhâlna temmo èlang. Justru ngebbhâlna burung polana bâdâ kolom. Jhâ' tabhâlik. Kadhâng orèng lik-tabhâlik, kolom lik-bhâlik. Anu ra, ngebbhâlèn. Dina'aghi jhâ' kolom palèng abit satengnga jam ghunana sapanèka. Allah Ta'ala la adhâbu, sakabbhi nèka ojhân dâri Allah Ta'ala. Allah Ta'ala abâdhi kamatèyan, al-maut wal hayat. Tojjhuna bâdâ sobung polè, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Sènga' sè ghâris Allah ahsanu. Allah Ta'ala senneng bhâghus-bhâghus. Mangkana bhâghus. Mènta Allah dhâddhi salamet. Toro' atoran, jhâ' tabâr, ta' bâghi, jhâ' laksana'aghi. Bâdâ rèng atanya, "Kadhi napa kèyaè mon ka sabâ to'ot èkatèla'?" Jhâ' la tao to'ot rèng lakè' panèka. Jhâ' marabi pakabâbâ bocil padâ. Terros, mon pakattas to'ot èkatèla'. Iyâ jhâ' aghâbây selbâr ghung-nangghung. Coba selbâr jhâ' panangghung. Sè ta' osa losot ka bâbâ, la bocil ta' èkatèla', jhughân to'ot ta' èkatèla'. Iyâ, pas selbâr sapanèka ora. Sè maksod hajatin linnas panèka, èngghi ka'dinto parkara sè ta' dhing-dhidhâ'. Dhâddhi panjhennengngan pipis ta' bisa, mangkana makè iktikaf è masjid, ollè kalowar hajatin nas, hajat kamanusiaan. Conto, ma' kè' tabu'. Polè ponapa? Adhâ'âr. Polè ponapa hajatin nas nèka? Jhukemmè. Ta' ollè kècèng terros, engko' niyat ta'. Mungkin nadhâr kalowar mon hajat kamanusiaan. Mon nga' ka'dinto bânnè, ma', mon bâdâ è lowar nga' panèka. Maka mon lem jeddhing panjhennengngan pagghun los. Bânnè ghun pagghun èkatèla' to'ot bâdâ jeddhing. Bukal kabbhi èkatèla' sakabbhiyân karo. Wa-buwâ sè dâri sowarghâ èkatèla' kabbhi, ta' ponapa, ta' adâ' ka atoran ajunan Subhanahu. Mon pas pan sèra, pan pendi panèka pas ta' kal, ma'. Bâdâ jhâlâghi. Sapanèka. Bâdâ atoranna sadhâjâ. Para bu sadhâjâ toro' atoran panèka. Mana kemmè jeddhing ta' ollè tegghu' so tanang kanan. Perghem so sè kanan. Lah, ka'dinto melanggar jhughân. Nèka kita pakai panèka. Perghem so sè kacè. Marè perghem, kala kapentingan karo wakèla. Sapanèka. Jhâ' pas perghem, perghem polè, perghem polè, perghem polè. Allahumma shalli ala Muhammad. Kala kebutuhan karowa. Akèngè mèsra lècèn kèyan polè tambi sampè' aghârrèt, aghârrèt suci berarti sapanèka. Kala kebutuhan ta' paghi' ngalaghi kaca. Para bu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sampè' Sayyidina Ali nèka andi' kamolja'an, karramallahu wajhah, polana panèka ajâgâ ngatèla' aurat. Ta' ponapa, asarèn so sè binè'. Èanjurraghi notop aurat. Awudu, sè tinggal sè binè' malem Jumat mangkèn. Astagfirullah, sè binè'. Kodhu, apa adâ' orèng masyariat, yâ. Torè sè bânnya' komen, lalaksana'aghi. Jhâ' bhâreng awudu, ghi' nyèddhingngaghi ka binè, yâ bhâtal. Apa ghun awudu mon bhâtal? Lè' karè pabhâtal panèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka. Ta' osa. Malah bângèn Isra'il panèka èbhânto bi' Allah Ta'ala. Korang bânnya' komen panèka. Lakon sè konè', komen bânnya'. Sè bhâghus bhâi ta' bânnya' komen panèka. La jhâlân. Mangkana ahli sowarghâ nèka orèng sè ta' bânnya' komen karo. Akso ahli jannah al-bulhum. Orèng sè ru-sulur. Bâri' budhu. Para bi' maèn ka bârâ', mangkat ka bârâ', bi' maèn ka tèmor, mangkat ka sa. Kasè bânnya' ahli sowarghâ bâgi neng ajunan Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dan kaulâ nyo'ona Fatihah panjhennengngan. Kèto, usaha almarhum Mak Sibah. Mungkin Mak Sibah kènto sareng ajunan Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ amal bhâghus bi' Allah Ta'ala nèka ètarèma. Ètèkel amal-amal akalèpèpon sengaja ta' sengaja èsapora sareng ajunan Subhanahu wa Ta'ala bân keluarga sè tinggal dâri rajina, na' potona kabbhi, koy-kompoy, kèto ètètebbhi bi' Allah Ta'ala, kèto min ibadihi ta'ala as-shalihin, asy-syakirin, as-shabirin, bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kaso'on. Allah Ta'ala paling barisan kabbhi samporna dunya akhirat. Rabu sadhâjâ, nèka penting tako' dâ' ka Allah Ta'ala. Mangkana naghârâ sèttong nèka makin maju berkembang, nyama Korea Selatan. Ngodâ kalèbân presiden omor 27. Bâru mangkèn na'-kana' ghi' kodhu S1 presiden. Termuda sedunia salah sèttong Presiden Jong Un panèka. Mereka berani berkembang, mon bâdâ sè nakal èpatè'è, makè majhâdhil. Ponapa? Mereka tako', palèng èdhing panèka bâdâ Korsel. Èdhing panèka bâdâ Lebbi-lebbi paongkon panjhennengngan sajân tako' dâ' ajunan Subhanahu wa Ta'ala, sajân tajhem jârèya panjhennengngan. Panèka salah sèttong. Indonesia ma' nga' panèka. Karena masyarakat ampon bânnya' ta' tako' dâ' ka ajunan Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya Allah yuji atas MPR, dâ' sè tako', èsompa kalabân Qur'an DPR, marè èsompa Qur'an èsabâ', adâ' lun-bulun lagi. Ta' bisa polisi nèka KPK èsompa kabbhi ka sakèng olatè. Ma' pas ta' bisa dâpa' ka ra'yat. Rèng sorang kadhâng kakayaanna panèka ghun dhâddhi DPR du kalè. Ampon andi' obâng 30 triliun, bânnè miliar. Malah bâdâ sèttong orèng panèka dhâddhi Menko du kalè kabhâr. Nèka mangkèn kakayaanna èngghi kènto hampir 400 triliun. Lebbi sè bhâghus nga' panèka kadhâng-kadhâng sè bisa naghârâ ta' maju. Tokang kos andi' pèssè 1 triliun, bang molo neng-neng pèssè panèka. Coba patoron pèssè, paènjhâm ka rèng sè ta' andi' bluthong, paènjhâm ka tatangghâ sè bhuto, paènjhâm, insya Allah odi' kodi'ân panèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Laèn dâri sacara samar, barisan dâri ajunan Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nèka sè, ya mungkin dosen S3 sè adhâbu panèka bâdâ bhendher. Karena masyarakat mangkèn ghi' ta' siap, tapi Allah ghi' ta' èbâghi. Seandainya pas toron kabbhi, nèka, Mat Kasir andi' Fortuner dua. Tapè mon andi' Fortuner dua, lèbâr ka emma Mat Kasir panèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Oke. Kudu bâdâ tol lagi, di mana Fortuner. Masyarakat ghi' ta' siap. Mangkana bi' Allah Ta'ala yuji nga' panèka, bhunten. Mangkèn masyarakat bhâi kabâdâ'ân nga' panèka la ta' akor so tatangghâ. Ghun masalah tana sakelan du kelan kadhâng-kadhâng atokar so tarètan. Kadhâng-kadhâng ghun masalah pèlèyan Prabowo pegghâ' so manto. Allahumma shalli ala Muhammad. Dan nèka Allah ghi' ta' siap berarti. Dhâddhi, pas nèka, asokkor panjhennengngan. Pagghun bâdâ rahasia bân hikmah, sè dhâddhiyâ manfaat dâ' sareng ajunan, manfaat è dâlem dhunnya, fid dini wad dunya wal akhirah. Jhâ' ngoso'. Akomen ta' ponapa. Kèng jhâ' akomen, jhâ' ras-kerras mon akomen. Tako' sanèka. Halo, ini benar rumahnya Tad Hasin ya? Nah, ini kan. Wah, melanggar ada rumah Tad Hasin. Iya, Pak. Ikut ke kantor. Lah, tinggal ikut kantor, nah, Pak, urusan lain, jangan pun, Pak. Kena pasal ini, berlapis ini, dengan tuntutan sa M setengah, ya. Bâk-rembâk pon mon terro ta' tuntut, èokom Tad Hasin sataon setengah. Ra-kèra keluarga mèlè èokom napa mèlè makalowar pèssè? Salam Ahmad. Ah. Tinggal Tad Hasin èokom dikurung korang sèttong. Nah, itu. Ampon la ta' samporna, keluarga juga ta' samporna. Samporna, bâ, è kaèman nè, Ma'. Pansinol. Makè pansinol sakalè, bâ, èokom bi' sè binè'. Èman ka, tapè mon sa M satengnga. Ta' kèra sè binè' mèlè pansinol èokom, napa majâr sa M satengnga? Pakon ngo' èokom, bâ, panèka. Ghi napa ghi? Karena sataon ta' temmo jhâ' ollè sa M, 500 juta jhâ' ngajhâ. Sèng bhâkon panjhennengngan ta' temmo jhâ' dâpa' 100 juta. Yâ, bhâkal bhâk sè binè', yâ, Ka'. Okom, Ka'. Ghânèka. Dhâddhi, ghulâ sareng panjhennengngan nèka, tor sokkor sè bâdâ. Dhâddhi, orèng sukses panèka, orèng napa nyamana, panèka orèng sè nyokkor napa sè bâdâ, aghuna'aghi sè èparèngè ajunan Subhanahu wa Ta'ala. La sè bâdâ sapanèka bâdâ tahu tèla bânnya'. Makosna molaè dhimèn sareng bu' nyaèn panèka segghut adhâ'âr soja cabbhi bâdâ tahu mata segghut. Bhunten ta' todus sè bukka' ka panjhennengngan. Bhunten ta' ajhâr ka panjhennengngan kadhi ponapa. Akhèrra makosna andi' sepeda motor pertama kali nèka, sè laèn nompa' Vega bân Vario, makosna ghi' nompa' 75. Dhâddhi makosna sepeda palèng jhubâ'. Bâdâ sè jhubâ'na so 75, yâ, Pak. So, nèka ghulâ akibat ollè panèka. Embi' ghulâ sè èghâdhu, èpaghâdhu kon kacong ispan panèka, èjhuwâl embi' ghulâ. Nèka tarhasan sè rebbhâ. Andi' sello' nèka kènè' èdhâbu. Akhèr ollè taon du taon, bhunten kor panèka ollè kassa. Lah, mereka sè pas langsung ebbit pas Vario, pas makeluarkan dua ulama Vario. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, panèka dhâddhi pangajaran ka panjhennengngan. Dhâddhi, pa-ponapa nèka, ajâm sè dhâddhiyâ, ajâm ta' bisa dhâddhi ajâm kecuali dhâddhi pètè' ghâllu. Jhughân pètè' ta' bisa pètè' kecuali dhâddhi tellor ghâllu. Lah, nèka pon mèkkèr. Intina ponapa? Sè dhâddhiyâ pètè' dhâri tellor, sè dhâddhiyâ ajâm dhâri pètè'. Sè dhâddhiyâ pao nèka manès cèlo' dhimèn. Ta' bisa panjhennengngan panèka, napa nyamana? Wah, langsung èngghi nèka proses dhâbuna anu, ketua anuna Mekkasân nèka adhâbu anu kèto, man, apa? Odi' panèka enjoy is the process. Oh, ngoca' Inggris. Tergantung proses. Yâ, mon bisa panjhennengngan kalabân èlmo, dâ' remma sè bhumè alèng-lèng, dâ' remma panjhennengngan ta' nèng bâbâ. Alèng-lèng sè lonca' polè, dhâri ka bâbâ panjhennengngan pagghun è attas, lonca' polè sapanèka. Intina ponapa? Yâ, ghellâ' salah sèttong sifat qana'ah. Wah, lebur asadaka. Karena cè' bab sadaka tadi. Dhimèn bâdâ orèng padâ bi' Allah Ta'ala, rèng lakè binè bâk-rembâk nyo'on ka Allah Ta'ala, soro nyo'onnaghi, soro nyo'onnaghi ka Nabbhi Musa. Mènta soghi. Ma' dâ' malolo ko', Mas. Ghun kop-cokop, yâ. Mellè kalambhi ghi' kadhâng ta' kellar tellasan. Mara nyo'on ka Nabbhi Musa, mayu, pasang bâk-rembâk setuju, nyo'on. Du'aaghi bi' Nabbhi Musa. Allah adhâbu, "Yâ Musa, orèng rowa bi' engko' èberri'â soghi sataon ghunana." Du'aaghi bi' Nabbhi Musa, "Empan dhâbuna Allah, ghun èberri'â soghi sataon." Ta' ponapa? Ta' ponapa sataon. Ayo ponapa? Èlem sataon panèka sè nyama obâng panèka kalajâr, dâlâ, Ma'. Bâdâ katombu, bâdâ sekan. Dâlâ tè abi' obâng cara kalajâr. Akhèrra ponapa? Karena orèng panèka onèng ka aghâma. Dhunnya ka sè patadâ' èghibâghi ka orèng. Sakejjhâ' makompol na'-kana' yatim, sakejjhâ' makompol rèng randhâ, sakejjhâ' makompol tu'um kabbhi dhunnya tè panenneng. Panèka bi' Allah Ta'ala dâlâ lebbi 4 taon pagghun soghi. Akhèrra ponapa? Nabbhi Musa, bâ, Allah dhântè ca'èpon tangghâl 2022, 2023. Nèka ma' dâlâ taon 2022 ghi' pagghun soghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Langsung munajat Nabbhi Musa dâ' Allah Ta'ala, padâ, "Iyâ, dâ' remma Musa engko'. Sè pamamèskèna rèng nga' jârèya." Jhâ' jârèya, lebur asadaka. Mangkana Kanjeng Nabbhi nèka dâ' Nabbhi Musa, toron ka Nabbhi Muhammad, dhâbuwâghi, "Ma naqasa malun min shadaqatin," ta' kerjân tadâ' arta sè èsadaka'aghi, bal yazad, bal yazad, bal yazad, malahan sajân bânnya', sajân bânnya', sajân bânnya'. Mogi-mogi abdhina sareng ajunan sadhâjâ èparèng sajân bânnya' sè nyamana barokah, panèka barokah zahir, jhughân barokah batin, bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ sampè' arè kiamat, Pak Muhammad khususèpon. Sehingga kalabân wasilah kaberkatan dâri ajunan Subhanahu wa Ta'ala, èngghi kènto pagi sebelum maso' ka sowarghâ along-polong bâbâna bhândhâna Kanjeng Nabbhi Mahsyar. Kita tiliwa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalabân pangapora otabâ kalabân ridhâèpon sehingga ollè rahmat abdhi maso' sadhâjâ bângaseppo, na' poto toron sampè' arè kiamat, along-polong polè neng sowarghâna ajunan Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma ala hadhihi niyah wa ala kulli amalin shalih. Wa lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah. Sayyidina wa habibina Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi faj'al mujtama'ana Ghayatu husnul khitami wa'dina ma qad sa'alna min atayakal jisami. Rabbi faj'al mujtama'ana ghayatu husnul khitami wa'dina ma qad sa'alna min atayakal jisami. Rabbi faj'al mujtama'ana ghayatu husnul khitami wa'dina ma qad sa'alna min atayakal jisami. Alhamdulillahirabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim. Na'udzubillahi min qaulin bila amalin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.